No! Well. 876 Music, yuh done know. 876 MX Music, dat Blogspot, yeah. Mad ting. We do ting, Jamaica. Whole world know seh yuh have it locked, yuh know seh. Over and over. Prove dem wrong. Yuh see mi? Don't underestimate. Jamaica 50th anniversary. All these things. Usain Bolt, Yohan Blake. These people of the sport, yuh see mi? No? Yeah, man, everybody represent the game. The whole team play dem part. And that's how we get to the goal. Yeah, man, everybody represent the sport. Be a goal. Yeah, man. Yeah. Yuh see him? Give thanks, yuh see mi? To all these people, the potential of Jamaican people. 876 Music, big up, yuh see mi? Yeah, man. Subscribe, 876 Music. And go pon 876 MX Music, Blogspot. As yuh can see, yuh see mi? We deh, oh, I represent. To the fullest, yuh see mi? BC 876, yuh done know, Alter Ego, yuh see mi? Yo, right now, people nuh put back dem pot inna di kitchen, yuh see mi? Everybody else pot cover, yuh done know di ting dem. Yard style, everybody else ready to go. Be a pot banger, 876 style, yuh get mi? DJ Grip. See dat? 876. Yeah, man. Yeah, man. DJ, I like it like that. I tell yuh seh, yo, like all last year, Usain Bolt, 100 meter, get everything back to disqualification, never count fi di race. Yuh see mi? Championship this year. False start. Because I have to I just so it go. That's my main aim. But next year, yuh know, I will show dem seh, yo, we better, come better than before. Yuh see mi? Yeah, man. Oh, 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 dat, dawg. Oh, dat. But Usain Bolt, yuh have it locked. BC fi dat, yuh see mi? 876 Music, yeah. Yeah, man. Di American dem feel like dem did a come and take it this year. Di Jamaican dem take it last time. And dem feel like dem a come fi dem revenge a year. But guess what dem realize? Jamaican dem untouchable, 876 untouchable. Yuh get mi? Dat was a world record. And dem cyaan touch it. And any record a buck again, a Jamaica go break di record. So, a pandemonium inna Kingston, Jamaica right now. As yuh can see inna di clipping. Gasoline mad. Yuh see mi? Have to see Kingston, Jamaica mad. Place turn up. Be people all over di place, yuh see mi? Yo, mi seh mi nah bother go in, 'cause mi nuh want nobody step pon mi clocks, yuh see? But because we a edit some video, and inna studio and be sitting, sitting, yuh done know 876 Music, yeah, keep it locked. MX Music, yuh see mi? All genre, every type of genre. Be people a do di Gaza sign and all dem likkle ting deh, yuh see mi? Yo, dem people deh inna Africa mad. Chemist sign dem suppose to use. Yeah, yeah, yo, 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 yo. So, yuh know, if yuh never see all of these things pon di Blogspot, don't. Just a vibing and still inna di celebration. Jamaica 50, di whole ting, yuh see mi? Representing di music and dem, yuh see mi, from Chemex Music, yuh see? Yo, Casta Priest, big up, yuh see mi? Yo, done know, yuh see mi? Acid Ben, big up, yuh see mi? Stormy Ray, big up, yuh see mi? Fly One, big up, yuh see mi? Wally B, big up, yuh see mi? All these artists, yuh see mi? Young Eagle, yuh see mi? Adian, yuh see mi? Wally B, a bare people, nuff people, bare artists, nuff artists, yuh see mi? Big up all landmark, yuh done know these things, yuh see mi? In di street, yuh see mi? When yuh done see all di new video, yuh see mi? All these new videos, yuh see mi? Money hunting, a dat we deh pon now, yuh see mi? So, 876 Music, 876 Chemex Music, blogspot.com. Check it out, subscribe. We a do it. Music. Hold on now. Mi want unu look out fi di remix video and di remix to Money Hunting by DJ Green. Yeah man, it a go crawl. Big up. Yuh see mi? Anywhere yuh deh. Yeah man. Yuh get mi? Mi waan big up di whole a di artist dem weh represent 876 Music. Yuh get mi? Big up Gambino. Big up di whole a di streets dem outside. Yuh get mi? Big up di whole a Washington. Yuh get mi? Rapper, yuh done know. Big up, yuh see mi? Yeah man. Yeah. Big up di whole a di Connect representative dem wid it. Proper, big up. Yuh see it? Yeah man. Big up di rapper dem, 'cause di rapper dem a show dem seh there are a lot of talent in Jamaica. A gang bang boy deh a foreign, yuh too fly down, and yuh a do di thing big. Yeah man, and mi see di Facebook app fi di iPhone, yuh know what I mean? DJ Green, I like it like that. Then deh, so yuh think so, yuh see mi? We deal wid it mad, bravo. 876 representer, yuh done know, yuh see mi? As Usain Bolt predicted, yuh see mi, him a dominate 2012 Olympics at London, yuh see mi, 2012, and he did, yuh see. 100, 200, yuh see mi, relay, yuh see mi, 4 by 1, a 16, yuh see, representing 876 Music, we haffi talk bout it, great bumbo information, and it's the music, yuh see, 876 Music, 10X Music, all genre. Never fear dem, never, never fear. Di energy from music inspire di athlete. Yuh get mi? Di athlete dem a dance and a represent di music, so dem love Jamaican music. Yuh get mi? That's why Jamaica last in di whole world musically and also in athletics. Yeah. So, large inna di art. Yuh know? That's di thing deh. Yuh see mi? Nobody nuh believe it. Look out fi di QK production, yuh know. Yeah man. Q Wild. Yeah man. Lord. DJ Grim 101. Yeah, mix some dub. Oh, my God. Yeah. So for me, I'm trying to get everything together, and that's where it needs to be done, because I think London is gonna be the biggest Olympics. Feel not let me enjoy my life, because a lot of people grow up and they say, "Oh, I wish I did done this, done that." But I work hard, and I know when it's time to crunch time and what I need to do to get there. So I just do it. I don't need to not drink. I don't need to not go out. I'm still young.